Allah kato salah satu asbab, yo buke manusio tutup. Tak dok ore kuaso nak tutup sapa seluruh dunio kese ni. Buke kekuate manusio ni. Tapi ujie daripado Allah Taala, Allah Taala nak aja kito. Hari ni tutup pun, seolah kato buleh lagi. Kito nak jago semaye, nak baiki, nak tobat, istighfar. Hok takut sekali, apabilo Allah Taala tutup, tutup amale, tak dok หมดสิทธิ์ ไม่มีโอกาส. Ha, bilo? Apabilo Allah Taala cabut nyawo kito. Cabut roh kito tubik hari tu, khatam. Khatam. Habih maso lah. Hari ni kito raso gelisoh, ado meme lah sifat ore berime. Raso gelisoh, mace mano tutup masjid lah, tutup gapo. Tapi buleh lagi. Kito semaye, kito sesa, kito teriok, teriok kito menangih, kito setitik air mato hari ni maha nah. Setitik air mato ore yang menangih, takut, sesa, sedih. Sesa tente kesilape Allah Taala setitik. Pade untuk nak mati api nerako seluah-luah laut di akhirat esok. Ni hargo air mato dunio. Tapi apabilo Allah Taala tutup amale, makno tutup habih, หมดสิทธิ์. Bilo? Satunyo apabilo Allah Taala keluarkan matohari naik sebeloh lek jatuh. Hari tu teriok tubik daroh kering, kering daroh. Tubik air. Lepah pado daroh gapo, tubik gapo pun, hari tu tak pakai. Yang keduo, apabilo kito gi dale kubur, nyawo kito habih khatam, cabut nyawo. Hari tu หมดสิทธิ์. Nak semaye pun tak leh, nak teriok pun tak pakai, nak istighfar, nak doa tak pakai. Sebab tu saudaro, tuan-tuan yang mulio, hari ni Allah Taala wi peluang pado kito semuo kebaike belako. Wi kito pakat sedar, pakat sedar kito keno tupu pado amale. Tupu pado amale semaye, mitok pertolonge nge Allah Taala. Semaye, doa nge Allah, mitok pertolonge nge Allah Taala. Semuo Allah Taala kehendok nak wi kito sedar, hok ado lagi, ado reng lagi gapo nak wi kembali pado Allah. Kito jange lupo kato rahmat Allah mengatasi maroh. Dio Allah maroh, Allah ubohkan halat. Sayo ingat satu soale daripado Nabi Musa apabilo tanyo, "Ya Allah, apabilo mu maroh, ya Allah, gapo mu akan buat denge hambo ni?" Dio tigo perkaro hok sayo tahu, hok lain lagi tak tahulah. Tigo perkaro ni suasano beruboh musim. Musim huje, musim panah, sejuk ni akan beruboh, tak turut cuaco dio tak. Jadi ore dok kato apo ni, keno musim jadi beruboh habih. Ha, tu. Yang keduo, Allah Taala akan bakik pemeritoh-pemeritoh, ผู้นำ-ผู้นำ dale wilayah, dale apo ni, dale kabilah kaum tempat duduk negeri-negeri tu, yang mano tidak ado sifat tanggungjawab, tidak ado sifat kesie belah kepado budok-budok, ore tuo, ore tino. Makno zalim lah. Tak dok sifat kesie belah, tak dok apo ni, tak dok fikir tente akhirat. Kito tengok terjemoh betul-betul makno tak cerdik lah. Kelimoh Urdu kato bewakuf hukumat. รัฐบาล makno hukumat. Yang tak dok cerdik, makno tak cerdik sini ni, di sisi Allah dan Rasul ni, makno ore tak dok fikir akhirat, tak dok kiro caro hok agamo, tak buat siape untuk kehidupe lepah pado mati. Hok ni ปัญหา besar, ni alamat Allah Taala maroh. Yang ketigo, Allah Taala akan buko harto khazanah Allah Taala, kekayae mal ni. Allah Taala akan curoh-curoh wi duk dale milik tange-tange ore-ore yang bakhil. Bakhil ni makno kupik kedekut lah. Bakhil. Hari ni ore fikir kato, bakhil apo kito guno tu guno ni. Bakhil ni makno buke yo tak belanjo. Yo belanjo. Tapi tak belanjo, tak sakut paut nge agamo. Dio belanjo mengikut kehendok hawo nafsu. Untuk ore panggil boroh dio tu tak sakut paut nge agamo. Itulah alamat-alamat. Sebab tu ni maroh Allah Taala akan tubik zahir. Banyok perkaro lagi lah. Lepah tu untuk nak mengatasi ni, Allah Taala royak kato rahmat aku mengatasi maroh. Walaupun maroh taro tu, rahmat aku lebih lagi bilo? Apabilo manusio kembali kepado Allah. Amale rujuk kepado Allah, tobat istighfar nge Allah Taala. Hari ni kehendok kito ni, makno Nok bawok ni lah. Bawok diri kito dan semuo umat supayo tobat istighfar ngan Allah Taala. Tengok suasano halat kito, ปัญหา masalah keadae sekare ni meme Allah Taala doh sekit, Allah Taala doh cuik kito, doh maroh. Perbuate kade-kade dek Allah Taala maroh lagi, makno anok-anok takdok sifat taat ngan ibu bapok. Wanito isteri takdok hormat, takdok kasih saye, takdok taat pado suami. Suami zalim ngan isteri, ibu bapok tok tanggungjawab ngan anok. Makno haru-haru doh. Rakyat tok taat pado pemimpin, pemimpin tok tanggungjawab. Ni suasano halat. Dan untuk nok uboh takdok jale lain. Okey, kito keno rujuk kelik pado caro Nabi. Yang mano Nabi betul tukar ore yang mano duk dale jahalat, suasano yang buruk tu. Hinggo dapat mengatasi jahiliyah jadi radiyah, dio panggil. Yasrib jadi Madinatul Munawwarah. Duk sesak ni jadi jale petunjuk yang jadi contoh pado umat sebagai umat. Ngan sebab gapo? Sebab iman, amal, amale, amale. Jadi hari ni, ni uji ye, maso sahabat, maso dulu pun biaso berlaku. Deh, Nabi buat, dio ajar kito sapa kiamat ni. Kade-kade nok ucap kelimoh tok leh, ye, maso ibtida. Walaupun lo ni, ni intiha doh, bab agamo ni, kito intiha, akhir doh kito ni. Tapi suasano maso Nabi dulu untuk ajar kito, taklimi umat. Ibtida Nabi buat macam mano? Halat mulo-mulo dio berlaku susoh macam mano? Dio bab kelimoh dulu nok iklan tok leh, nok zahir tok leh. Nok soh atau nok semaye sejik. Kelimoh pun nok sebut wi zahir wi ore tahu tok leh. Dio keno jijok, keno mace-mace. Dan kito bebah hari ni, tapi keadae sekare. Ha, tu uji ye, ngan tok leh masjid. Buleh buat caro Nabi. Ha, Rasulullah keno kurung, keno duk menusuk lamo anu. Tu suasano maso tu. Tapi ado caro dio buat. Deh, kembali kepado Allah, berapat ngan Allah Taala. Kito hari ni takdok caro lain untuk nok tarik rahmat Allah, tarik kesie belah Allah, nok wi mengatasi maroh. Meme suasano sekare lo ni kito renung baik-baik, Allah Taala maroh. Seluruh dunio sapa maso. Sapa tutup masjid ni kito sedih belako ke. Tapi di akhirat apabilo Allah Taala tutup pitu syurgo, wal iyazubillah. Apabilo Allah Taala tutup pitu syurgo, hari tu nok wak gapo? Khatam, khatam. Habih. Teriok menangih, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Dok, tok dengar. Tok pakar. Ya laitani kuntu turaba. Mintak nok jadi tanoh, mintak nok jadi gapo, takdok lah. Hai, sekiranya aku jadi batu, tok keno. Habih doh hari tu. Sebab tu hari ni semuo kito, setaro kito ado maso โอกาส. Kembalilah pado Allah, caro Nabi, macam mano susun ni ke dale kehidupe. Bawa umat kepado tobat dan istighfar. Bawa masyarakat kito kepado Allah, perintah Allah, caro Nabi. Sebab tu keadae lo ni, makno perlu pado manusia dek kecek semuo, makno setik-setik. Tawajuh baik-baik kito gi pado caro Nabi. Jange ฉวยโอกาส. Jange ambik ผลประโยชน์ lah keadae lo ni, dah keadae Allah Taala duk maroh doh ado lagi. Terlupo, tok ingat pado Allah. Gi duk tengok suasano tu, tengok hukumat, tengok gitu. Deh kade-kade galik, kade-kade ฉวยโอกาส, duk dale suasano kare ni. Ha, duk ผลประโยชน์ lagi. Duk tipu ore galik-galik lagi, duk zalim ore galik-galik lagi. Deh kalu menego pun akik, apo panggil peluwe โอกาส. Ha, menego bare maha, jua maha. Ni makno ฉวยโอกาส. Deh kalu ผู้นำ, kalu pemimpin, duk makno เห็นแก่ตัว. Deh maaf ni makno kito keno jago. Dale keadae Allah Taala maroh ni kito keno kembali pado Allah Taala, seroh pado Allah Taala. Pakat tulung, pakat jong letih sikit sore แบกภาระ. Deh. Ha, pakat bagi kemudahe. Deh, belajar guno sifat-sifat sahabat ikram tu. Ikram muslimin, ikram muslimin. Dengan ore buke muslim pun, kito tunjuk akhlak. Makno caro Nabi. Kito nok tarik rahmat, nok sejuk maroh Allah Taala, deh. Ore Allah Taala tengok di akhirat, hinggo kato sejuk maroh habih sapo dio? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar sore buleh mesejukkan maroh Allah. Apabilo Allah maroh, tengok Abu Bakar Taala sejuk dengan pengorbane dio. Sebab tu hari ni semuo siap lapise องค์กร mano untuk nok mesejukkan, untuk nok tarik rahmat Allah Taala. Dan kito keno kembali, ya. Makno tanggungjawab keyakine kito ngan Allah, hidup caro Nabi, jago semaye walaupun tok leh jago sepenuh. Seperti mano maso dulu kito duk buleh buat, hari ni walaupun ujie macam ni, buat sekadar buleh buat, tapi bersungguh. Deh, bab ilmu, bab pelajare kito, betul amale, betul kehendak Allah, kehendak Rasul. Kasih saye kito, wi sanggup susoh. Letih sapa pakat-pakat letih, buke kato เห็นแก่ตัว untuk nok pelepah diri, sene diri, keadae la ni, kito lepah doh, kito ado belako. Kito กดราคา sepengah, maso hari ni dio kecek dio กักตุนสินค้า, makno dale agamo tok bena belako. Tok bena, makno lare. Hukumat pun lare. Tapi hari ni banyok mano ore ฉวยโอกาส, ประโยชน์ dale tu. Banyok mano ore susoh. Sebab tu hari ni kito keno pakat ประคอง, pakat jago. Deh, timbe raso pemimpin, timbe raso rakyat, rakyat timbe raso pemimpin. Duk kade huru-hara ni, huru-hara dunio ni. Apokoh huru-hara di pade mahsyar? Hari tu ni tok leh tulung sapo doh, nafsi, nafsi. Mok lari ke anok, anok lari ke mok, isteri lari suami, suami lari isteri, pemimpin lari nge rakyat, rakyat lari ke pemimpin. Nabi lari ke kaum dio. Buke lari pado kaum, Nabi lari pado anok sendiri, Nabi lari pado pok dio, Nabi lari pado anok dio, nafsi, nafsi. Semuo pakat nok bawok diri tu hari akhirat, huru-hara. Hok mano ore duk menyusukan anok, terlupo tu keadae. Huru-hara hari ni kito terlupo. Huru-hara sikit sebanyok yang berlaku hari ni. Doh terlupo, kade-kade terlupo pado Allah. Tu nok menekadkan kito, nok jago kito, sebab tu hari ni pakat-pakat jago, pakat-pakat ประคอง. Masalah sayo raso suko denge sore, ado saing bakok sore duk buko. Dio buat kondo. Dio kato, Maulana, raso bule ni tok se ambik. Tok se ambik duit. Duit kondo nok ambik ค่าน้ำค่าไฟ. Lah anu napok lah anu tu, oh, molek bena. Come Allah Taala akan balah, jange tengok. Ha, dio fikir dio. Keadae rakyat, keadae ประชาชน. Keadae umat sekare duk keadae susoh nok gatung mano, kerijo tok leh, gapo tok leh. Bagi kemudahe tu bagi ore, buke pakso lah. Tu kebaike yang mano dio fikir, bahaso nyanyo. Bule ni sebule hargo kondo nok lepah. Tok se ambik, nok ambik ค่าน้ำค่าไฟ. Ha, tu bagi ore-ore yang boroh mace tu. Fikir mano ado kebaike. Sebab tu hari ni kito bagi ore samo sekapung. Deh, kapung kito, deh, suasano kito ni tepak suasano Islam. Jange wi ado napok kato เห็นแก่ตัว. Ha, peluwe kito doh hari ni, bare kito lah, kito ore lain takdok, kito ado. Dok guno sifat-sifat. Buleh jadi ore yang ikram, yang timbe raso ore, kiro ore. Tu buleh mesejukkan maroh Allah. Allah Taala suko amale sapo hari ni. Buleh tukar sekaligus. Dio suko denge timbe raso sebab Allah Taala ni, sifat Allah Taala ni, dio tok jam. Di akhirat nanti dio panggil sapo hok boroh. Sapo hok sakhi. Allah kato, "Mu sakhi. Takdok piyo lebih pado aku hari ni. Hari tu mu maah ko ore ko tak dunio. Hari ni aku maah ko mu. Hari tu mu tulung ore, hari ni ku tulung mu. Ha. Hari tu mu tok leh tengok ore susoh. Hari ni ku tok akan tengok mu susoh lagi." Sifat Allah hari ni, suasano nok wi Allah Taala uboh, makno kito keno tunjukkan amale, dio ประคอง umat, ประคอง masyarakat kito ni. Tok kiro sapo, walaupun ore takdok kelimo, ore gapo. Dio umat Nabi. Nabi titik air mato apabilo ore takdok kelimo, pejam mato tinggal. Sebab dio kato umat aku tinggal dunio jupo nge Allah, dio tok jupo nge kesenange, keselamate selamo-lamo. Tu Rasulullah menangih. Sebab tu hari ni kito jange ฉวยโอกาส. Sebab kito duk dale องค์กร mano, tugah gapo. Deh, jago mano sanggup tok sapa supo sahabat sanggup susoh, deh. Ataupun sekali duk dale adil deh, tak apo doh. Sekali, panggil naik sekali, samo-samo susoh. Deh, keadae sekare la ni samo-samo ประคอง. Mace mano samo-samo buleh duduk keadae suasano. Buke pelepah diri. Payoh jugok ni keadae sekare ni buleh tahu. Deh, satu hikmat yang mano kito buleh tengok dale Allah Taala uji ni mace-mace. Buleh kenal ore, buleh tahu saing sapo tok tinggal, sapo buleh duduk sekali, sapo yang buleh harap. Tengok Allah Taala buat. Tapi kalu kito kaji baik-baik, kebaike, kebaike. Meme lah rupo tu geno masjid tok biaso tutup. Hai, hok pelik lagi, hok hebat, hok kito keno risau lagi. Dengar-dengar kato belum tentu lagi, kato haji tahun ni belum tentu nok buleh buat, tok buleh buat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni uji yang paling ketat sekali. Tapi kalu kito tok buat kesedare, kade-kade galik. Hok ni doh ni. Apabilo berlaku hari kiamat, kiamat tu ore tak tahu kiamat lagi. Ni keadae sapa doh. Kade-kade Allah Taala duk sekik, oh ya Allah Taala maroh doh ni suasano berlaku. Ado ore duk galik, duk penipu-penipu situ, duk zalim ore zalim situ. Duk ฉวยโอกาส ฉวยโอกาส situ. Peluwe bagi kito hari nok labo, nok gapo. Ha, hok riwayat hadis kato apabilo berlaku kiamat, ore tak tahu. Soro ni. Soro, bunyi soro daripado Syria. Tapi soro hari tu semuo dale dunio supo denga duk tepi rumoh masing-masing. Telingo. Mulo-mulo ore duk peroh susu uto kalu tak silap. Bunyi soro, ping, gapo bunyi ni? Semuo ore Thailand, ore Malaysia, ore Indonesia, ore India, Pakistan denga tu, lake rumoh. Thai pasal telingo. Hari tu ore wak kijo pekatik belako, tubik ore bisnes nok nego buko keda. Ore jadi hukumat tubik kijo hukumat pejabat dio. Ore kijo บริษัท masuk บริษัท. Dan ore mengaji sipe bik, sipe pok sekoloh nok gi sekoloh. Lalu ครู pun sipe alat-alat nok gi ngaja budok, cikgu, ustaz. Ado setengoh ore masuk suis mutu, lalu mutu, ado tu cocoh suis le kereto, start. Tapi soro mari, telupo, telupo. Nok buko keda galik denga soro gapo, tahe telingo. Pasal soro gapo. Hari yang Allah Taala nok kocokkan dunio. Semuo tak seda. Okey, Nabi cerito akan berlaku satu hari. Galik denga, tahe pasal telingo. Akan mengalir daroh tak kaba. Telupo hinggo kato ibu duk menyusu, susu anok telupo. Yaumal qiyamah. Ha, ni haro-haro yang paling galik. Hari ni napok gamba. Allah Taala tunjuk ni kito duk galik lagi, tokse rojok pado amale. Masih duk tuduh ore tu lagi, duk caci lagi dale suasano sekare. Bahkan kito nok bawo umat kepado taubat istighfar. Bawo diri kito cek amale masing-masing, diri kito gapo kekurange, nok betul amale. Pakak cari keburuke keno dio tu lah gapo ni. Kito keno tegak ni, buke beraso kato kito keno, ore lain saloh. Hok ni silap sekali, hok ni bahayo sekali. Apabilo napok kato ore lain saloh, kito keno. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hari ni keno cek mari diri masing-masing. Gapo aku kekurange, taubat istighfar. Taubat istighfar. Yang makno, hal kito masing-masing. Kalu setiap ore pakak suluh diri, nok untuk usaho jugo. Tekad, untuk nok dapat tekad teh. Nok berapak denga Allah Taala, insya-Allah. Semuo kito yakin kato duk dale gengame Allah. Allah Taala jago, kontrol karnewala. Ha, ปกครอง Allah. Khalik Allah. Malik Allah. Razik Allah. Yang buat Allah, yang bagi jago Allah, yang bagi rezeki Allah. Pah semuo tak ado bimbe apabilo kito ado keyakine kito Allah. Tapi hari ni wak apo kito geloso, kito bimbe. Hati kito ni tak tawajuh ngan Allah. Buke kito bimbe. Wak macam mano wi kito buleh, ore lain bela. Kito buleh, kito selamat. Ni gamba napok doh. Tak ado sapa nu lagi akhirat, nafsi, nafsi. Hok ni meme hok Nabi kato anok lari ke mok ni. Nabi Isa kato Allah, nafsi dengan Maryam. Yakub ngan Yusuf nafsi. Tapi Nabi aja umat ni, Nabi kato, "Ya Rabbi, ummati, ummati, umat aku." Nabi tak tinggal umat. Sebab tu kito sebagai umat, meme tak supo ngan Nabi, tapi kito keno belaja umat ni macam mano. Duk dale kito buleh jago amale, ha, sedaro kito buleh jago. Dale kito, maso kito buleh buat doh, ore lain tak buleh buat lagi pun, jange duk tinok, jange duk teke, tuduh. Macam mano dio kembali pado kebaike. Inilah keadae sekare, makno hari ni, makno hati kito dengan sedaro, perbuate kito, amale kito, bawo umat kepado Allah. Condong pado Allah. Hari ni ore hok tak ado berime ni, makno tak ado tepak gatung. Nok gatung ngan sapo? Kade kan duk berlaku luar negeri. Napok ore-ore berime hok paja doh nok semaye, semaye kato gapo tahu. Tak ado hok tupe piyo doh. Hok duk raso kato buleh herak, tak leh herak belako doh. Hukumat mano hukumat nok tupe tak leh. Mano harto bendo ado aku nok wak gapo tak leh ni. Mano pangkat aku, mano harto aku, mano keluargo adik-beradik. Nok tupe sapo? Nabi aja tupe Allah. Dio gamba-gambanyo ciri-ciri tubik ore berime. Pakak gaduh duk berlaku, kito buleh tahu sikit-sikit ke. Pakak nok semaye kato hok paja doh paling tak tahu kok mano. Hok nu ore duk hadap kiblat dio pun napok kato semaye lagu ni tak tahu caro mano. Hapa kok naik, kok hilir, kok hulu. Mano ore ไม่มีที่ไป. Umat sekare ไม่มีที่ไป. Anu tepak lak, tepak pege dio Allah. Ha, hari ni kito keno bawo umat pado Allah, diri kito tupu pado Allah. Meme hari ni duk tupu pado Allah belako, tapi masalahnyo pasal kato kito tupu doh. Ore lain tu tak betul. Oh, ni bahayo sekali. Kito raso sebab kito duk buat amale doh, ore lain lagi. Dak, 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 dak. Kito lagi seto bawa bersamo. Kito raso kito kekurange betul lagi, tekak lagi pengorbane kito. Ni, hok duk bimbe nyo takut galik, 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 galik sapa nu. Sapa kato kiamat nu. Sapa maso soro bunyi hok tubik daroh tak kaba ni, pecoh anok telingo tak kaba. Pecoh ngan dunio ngan tak kaba. Gapo nok jadi hari tu? Sebab tu hari ni maso peluang, panggil โอกาส ado lagi, walaupun maso ni tak biaso berlaku dale dunio. Semuo belafaz tubik tak biaso berlaku. เหตุการณ์ทุกวันนี้ ทุกคน ทุกองค์กร ทุกแขนง ทุกประเทศ พูดออกมาเต็มปากว่า ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การทดสอบของ Allah Deh, การทดสอบของ Allah Taala ครั้งนี้ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Hebat sekali, pelik sekali. Ha ni nok gapo dale ni ni. Allah Taala sekik, galik sangak doh ni, galik telupo doh ni. Sebab tu jange kezalime, jange wi ado, jange wi ado. Kezalime, apo panggil ฉวยโอกาส doh nok tindah ore, bare kito, kito ore menego. Jago samo sekali, jago samo sekali. Dio sebab hok janji Allah ni, janji Rasul ni. Bagi ore menego, bagi ore gapo, jannah. Semuo ujie lah. Ko hari ni milik ke kito gapo, semuo pangkat ตำแหน่ง, semuo milik. Ujie daripado Allah Taala. Apabilo kito guno duk dale ujie ni, rujuk kelik kepado Allah. Itulah Allah Taala bagi keberkate. Nah, kito nok ni keberkate. Sebab tu hari ni keadae, hai, keno sapa maso lah kito untuk bawa umat ni kesedare. Kembalilah kepada Allah. Nak wi Allah Taala reda, tak ado caro lain. Nak wi Allah Taala puas hati, nak Taala, apo ni, rahmat Allah mengatasi marah. Muhammadur Rasulullah, caro Nabi. Caro Nabi. Bawa wujud masuk dale kehidupe. Baik dale mereto, baik dale jual beli, baik dale gapo sajo. Caro Nabi dan sunnah Nabi wujud dale kehidupe. Kembalilah pada perintah Allah, kembalilah pada Muhammadur Rasulullah. Bawa caro hidup kito, bawa anok dan keluargo dan umat ni caro nok sejuk. Nah, sebab apabilo manusio di padang mahsyar duk dale huru-haro ni, apabilo Nabi sujud, ha, tengok Allah Taala padu tawajjuh. Tawajjuh ni. Nok royak kato buke caro hidup, sebut namo Nabi tu pun rahmat Allah tawajjuh doh. Wi sebut namo. Nabi Adam alaihissalam Allah Taala hata mai ke ale dunio ni buku saloh ke? Satu saloh yo. Buku make buoh kaldi, buoh khuldi apo dio panggil. Silap tu Allah Taala hata, berapo perkaro Allah Taala buat turun berlaku ngan Nabi Adam, empat perkaro ulama tu. Satu, pakaie dale syurgo Allah Taala tak wi, cabut. Duo, tempat duduk dale syurgo Allah Taala tak wi, hata mari dunio. Tigo, makene Allah Taala tak wi, mari cari sendiri. Empat, Allah Taala tak wi duduk dengan isteri dio. Siti Hawa alaihissalam duduk sekali dale syurgo, mari dunio becek. Telanje nah ambik daun kayu mulo-mulo paka. Situ sesa. Meme manusio saloh sesa. Sesa tu Allah Taala duk tengok. Allah Taala lok lagi sesa doh, tobat doh, istighfar doh tu, sujud pado Allah Taala doh tu. Riwayat kato air mato dio ni, teriok ni nok banding ngan air mato umat ni tak, manusio ni tak ado. Ado setengoh riwayat sayo dengar tok guru sayo baye. Kalu tok perahu buleh melayar air mato Nabi Adam alaihissalam. Buleh layar, buleh belayar. Kapa air ni tok tu, satu sungai. Allahu Akbar. Rahmat Allah ni meme tinggi, ngan maroh dio tinggi rahmat, tapi tak retu Allah Taala tak paling lagi duk. Berapo lamo? 40 tahun. Teriok menangih, teriok menangih tu, air mato tubik tu kalu tok perahu buleh. Buleh jemere, buleh belayar. Tapi bilo Allah Taala paling? Nabi Adam kato, "Ya Allah, saloh doh, maaf. Dengan berkatnyo Muhammadur Rasulullah." Ha, ni dalil ni. Muhammadur Rasulullah. Selalu doh rahmat Allah Taala. 40 tahun teriok ni. Kade kito ni keno cek ni. Bakpo kito teriok doh, bakpo kito mace mano, mace-mace. Semuo seluruh dunio hari ni doh akik tange doh, akik tange doh. Pade bola di mano tempat akik tange, ya Allah. Bakpo ni, rembah palo, gatung ngan kain Kaabah. Tekoh duk buleh masuk rapak nyok mano ore pege kain Kaabah. Ya Allah, ya Allah, umat ni, ya Allah. Tapi haru-haru gapo masalah. Nabi Adam habih gamok air mato, tapi sepatah ya, ya Allah. Berkatnyo Muhammad Rasulullah. Rahmat Allah Taala selalu paling ni. Ini rahmat mengatasi maroh ni. Walaupun maroh 40 tahun duk teriak tak ado ni. Sepatah yang Nabi Adam kato, Muhammadur Rasulullah. Allah paling. Irfa' ra'saka ya Adam. Akik palo. Ha, tu baru paling tu. Akik palo. Gapo mu kecek ni? Mu kato gapo ni? Mu kenal? Mu tahu ke? Aku tak tahu. Mafhum? Aku tak tahu. Tapi aku tahu jugo kato dio buke pertamo Adam. Sebab maso angkau masukkan roh aku dale syurgo, aku tengok tulih La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Adam royak. Irfa' ra'saka ya Adam, sebab sebut namo ni. Allah kato, benar ya Adam. Kalu aku tak buatkan, tak ciptakan Muhammad ni, nescayo aku tak buat kamu. Ha ni. Tak buatkan langit bumi, syurgo nerako, malaikat, semuo bendo dunio ni tak ado, alam ni tak ado. Dengan Muhammad Rasulullah. Sebut namo ya Allah Taala doh. Irfa' ra'saka ya Adam. Hai, kito jadi umat hari ni kito terlupo. Ittiba' Rasul caro Allah Taala kasih. Rahmat Allah Taala. Sebut namo, selawat ni, selawat hadir Nabi, selawat sekali, 10 kali selawat. Kasih sayang Allah. 10 kali rahmat Allah bersamo ore selawat. Sebut yo tu kalu kito ittiba'. Kembalilah kepado perintah Allah. Kembalilah pado caro Nabi. Ni untuk nok tarik rahmat Allah, sifat kesie belah Allah. Nok mengatasi rahmat ngan maroh. Allah Taala maroh doh meme. Allah Taala maroh daripado kito. Allah Taala maroh daripado umat ni. Allah Taala maroh daripado seluruh dunio. Allah Taala maroh daripado ore Fatoni Darussalam. Allah Taala maroh daripado ore Malaysia, ore Indonesia. Tak ado kato, tapi suasano seluruh dunio Allah maroh doh. Macam mano nok sejukkan maroh Allah? Muhammadur Rasulullah. Gapo dari segi imaniat, ibadat. Ha, hari ni caro Nabi kito duk buat, buat apo Allah Taala sekat hari ni ni? Buat apo kerajaan sekat, buat apo hukum mak punam kito sekat? Buke, jange napok ore, Allah. Allah buat asbab jadi gini, hai. Mekah ni Baitullah nok masuk rapak tak leh, biaso berlaku eh. Biaso berlaku. Tak biaso berlaku. Kenapo ni? Allah. Siap gerak-geri yang berlaku daripado Allah. Allah nok buat apo sekik kito. Hei hamboku, tak cukup lagi ko, tak pade lagi ko, tak puah lagi ko galik ni, tak puah lagi ko derhako. Buke Allah Taala nok buat nyanyo, nok Allah Taala tak kehendok, sifat Allah tak kehendok. Kehendok Allah ni nok wi hambo dio semuo jayo. Allah Taala tak kehendok hambo dio ni tak jayo. Allah Taala nok wi jayo. Hinggo ado dale fadilat semaye. Sayo baco. Apabilo hambo Allah Taala duk semaye ni, apabilo hati gi tawajjuh, laro, hati laro, panggil hidup kok lain, Allah Taala panggil selalu, dahai hamboku. Mu duk hadap kok mano? Tak cukup lagi ko? Tak pade lagi ko mu duk diri depe sapo ni? Semaye supo diri depe Allah ni. Allah Taala duk bui fadilat satu-satu dale rokok tu, ore duk rokok tu. Ore gemuk ngan ore kuruh fadilat tak samo ni, ya, sebab samo ore rokok ni. Samo dengan hadiah mah dari fadilat solat. Samo dengan hadiah mah, samo berat ngan tubuh dio. Ha, tu ore berat ni rokok. Hok sujud tu dahi rapak ngan bumi tu. Dio rapak sekali ngan Allah. Hati lara sikit, hai, tak cukup lagi ko? Supo hari ni ni Allah Taala seolah kato cuek kito, sekik kito. อุบายของฉัน ไม่พออีกหรือ ไม่เพียงพออีกหรือ หัวใจยังจะไปหาใครอีก ยังจะมอบให้กับใครอีก ฉันยังไม่พออีกหรือ สิ่งที่ฉันให้ยังไม่พออีกหรือ Tok cukup lagi ko keno duk tipu ore, tok cukup lagi ko keno duk kaktun, keno duk zolim ore, tok cukup lagi ko keno duk menipu ore, duk zolim ore? Hai hamboku, cari aku ni. Ni caro Muhammadur Rasulullah. Ini kembalilah kepada Allah, pada cara Nabi. Tak ado jale lain, tak ado untuk nak sejukkan marah Allah ni. Muhammadur Rasulullah. Kembalilah, baik dari segi surah, baik dari segi sirah, baik dari segi sarirah, baik dari segi imaniat, baik dari segi ibadat, baik dari segi muamalat, baik dari segi muasyarah, baik dari segi akhlak. Kasih sayang dengan saudara, imaniat, keyakinan dengan Allah Taala, jangan wi ado benda lain, jangan wi ado kosi. Cara Nabi kehidupan, walaupun tak boleh buat 100% hari ni, kita gerakkan. Cupu caro hidup kito baiki, neh. Imaniat kito, muamalat, bab jua beli kito betul. Jange duk tipu. Hari ni banyok ke, duk dengar-dengar lah. Taruh bare, bare naik, kemarin hargo lain, hari ni hargo lain. Sebab susoh. Ha, sebab payoh cari, keno demo nok royak tu. Ha, payoh. Nok keno ambik, nok jua. Kito nok jua. Demo tok seso doh. Allah, demo ni nah, pakso sebab tak ado. Dan kito tak berani ye. Kalu kito sikit ye relo jam. Hai, rahmat Allah mengatasi marah nah. Caro Nabi, sepo กักตุนสินค้า, sepo zalim, sepo buat nyanyo, tindah ore susoh. Hai, gapo nok jadi kalu Allah maroh lagi, tak selesai masalah. Semuo masalah daripado Allah. Tak berlaku sesuatu dale dunio, Allah yang kehendok. Lepah tu nok wi Allah selesai. Kito keno rapat kembali pado Allah. Muhammad Rasulullah. Caro Nabi dale kehidupe. Hukum mak, kerajae, meniago, jua beli, muasyarah, taklukat, akhlak, neh, anok isteri, keluargo. Ikhtiar caro Nabi, insya-Allah, insya-Allah. Kalu semuo kembali pado caro Nabi, betul sekadar buleh buat amale semaye. Hari ni jago semaye. Retino jago perda, isteri jago hok suami, suami jago hok isteri, anok-anok neh taat pado ibu bapa, tobat istighfar. Mito maah, ma, mi, mito maah. Sayo buat wi mi beraso hati ni, mungkin Allah Taala maroh. Sebab ado tando, apabilo Allah Taala maroh, ia akan timbul anok-anok yang derhako. Allah Taala buat akan berlaku. Timbul pemimpin-pemimpin yang zalim. Ni Allah maroh. Sebab tu kito keno kembali caro hidup ni. Anok-anok tobat istighfar. Isteri maah nge suami, mito maah. Suami semuo jago hok isteri. Jago hok masing-masing. Jange pakak nok tutup hok, tunai hok, tunai hok. Hok aku ni gapo, aku jadi anok macam mano nge ibu bapa. Aku suami macam mano aku nge isteri tanggungjawab. Aku ore isteri macam mano tanggungjawab nge suami. Makno tunaikan hok, jange pakak duk tutup. Sebab maso ni, maso tunai. Akhirat nu tutup hok tu. Ya Allah, suami aku buat gini-gini. Ya Allah, isteri aku tak taat. Ya Allah, anok aku derhako. Hok tu nafsi. Hok tu Nabi kato, aku royak doh. Nafsi. Nabi Nuh kato nafsi, Zakaria, Yahya, Isa, Musa, nafsi. Ha, tu tutup tu. Hari ni aku tak ado tanggungjawab gapo, nafsi. Mok, anok, isteri, suami. Sebab tu hari ni buke zame nafsi. Nabi kato ummati. Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, dunio akhirat ummati, maso hidup ya Rabbi ummati. Pado mahsyar esok ya Rabbi ummati. Depe Allah di akhirat, ya Rabbi ummati, umat aku. Hai umat Muhammad. Kito duk buat apo lagi caro Nabi? Kasih saye caro Nabi. Nego jua beli hukum mat. Hari ni macam mano caro sepenga masalah? Kito duk dale keadae ujie penyakit ni. Maso Nabi biaso berlaku, geroklah caro. Deh, kito keno tanyo ulama, apo caro Nabi buat macam mano. Caro ikhtiar Nabi royak ni maso masalah penyakit ni. Jago-jago, deh, jago. Jange masuk, deh, jange lari. Sabar. Hok berlaku deh kemarin ado saing sayo meninggal. Mugo-mugo Allah Taala deh terimo deh sebagai syahid. Ni hadis Nabi. Masya Allah. Belum nok meninggal, ado klip soro pesen ni, pesen ni. Mito maah. Belako saing-saing ni, sayo pun nok pesen sikit dale live ni, kalu ado sapo yang terlekat hati pado mano sedaro kito yang meninggal kemarin tu. Dio saing kito. Saing sayo jugolah banyok kali biaso musafir. Ha, gi luar negeri sekali, Masya Allah. Allah Taala bagi kebaike lah. Kito nampok kato, oh, kesakite, uzur gitu gini. Sebenar Nabi kato syahid, ore sabar. Tak ado gapo, tekun, tegak. Ha, jange kato hari ni mace-mace kato, demo ni wak kelik, demo ni hok lebih lagi kito ore berime Allah. Jange guno kecek pe. Ni puok wak kelik penyakit ni. Samo ado kelimoh, ore hok tak ado gantung Allah Taala meme kito nok kato tak leh. Sebab dio tak kenal, tak tahu gapo. Kito ore berime. Puok ni doh ni, puok ni doh ni, puok ni. Start tadi sayo dengar saing jugo sebut royak kato, oh, puok ni puok degil, royak tak reti ni. Tak nok kecek nge puok ni ni, pakai bunuh puok ni. Allahu Akbar. Bunuh tahok lah puok ni. Puok tak reti, tak dengar ore royak. Allahu Akbar. Ore ado kelimoh ini kecek pe samo ado kelimoh. Hai, hai, hai. Nabi kato ore ado kelimoh sore lebih mulio daripado Baitullah lagi. Hari ni kito pi hino pelekeh. Dio ni lah. Dio ni wak kelik penyakit. Dio ni tak reti dio ni. Uji Allah Taala. Kalu ore kelik situ, misal kato wak kelik penyakit, semuo penyakit belako. Tapi kito lupo, kito buat kato, buat guno pakai nafsu kito, pakai perasae kito, kito tuduh ore. Kito lupo Allah. Khalik Allah duk mano, Malik Allah duk mano, Razik Allah duk mano. Sesuatu yang berlaku daripado Allah duk mano. Hok ni nok kepado keyakine ni. Tak berlaku, Nabi kato penyakit, tak dok penyakit. Tak dok menjakitkan dekat Allah. Duk mano kito ore berime? Ha, Nabi aja meme kecek gitu, tapi perbuate jange lari. Jange gi, jange jadi asbab. La darara wala dirara. Jange merosakkan diri kamu, jange merosakkan ore lain. Makno kito keno jago ni hok kito masing-masing ni. Jange habih maso doh. Habih maso hari ni untuk nok mesejukkan rahmat Allah. Tak lain tak buke kito keno kembali pado caro hidup Nabi. Amale hok buleh buat dale rumoh. Sapa maso doh. Jange ralik, jange ralik, jange lok. Jange lepah. Apo ni? Pelepah diri dia panggil. เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ เอาตัวรอด. Pelepah diri demo, demo. Hai, tak kiro sapo ni, dunio doh ni, เหตุการณ์ lo ni makno meliputi dunio. Allah Taala nok haja imtihan yang paling besar. Deh, belakang kito peluklah adik-beradik kito, kasih saye. Ha, caro hok doktor royak tu kito keno pakai. Caro hok hukumat royak, mano kito pakai. Caro hok ulama royak, kito keno ikut. Hari ni ambik caro Nabi, gerok jale. Dan caro Nabi ado belako. Dan hari ni kato Nabi haja ore kepado masjid dah satu. Ado masalah dah, tak dok make gi masjid. Keno hari ni lari masjid. Keno lari tutup masjid. Biar ado jugo ulama yang kiah caro dio hok ni, bab ikhtilaf ni, hok ulama kito pado bice, kito pado gi duk khilaf lah. Sebab ado misal, walau ni ke, faham masjid, hok kato iklan suruh semaye rumoh masing-masing, hok rumoh. Buke kato Allah pakak napok selalu lah. Bo suruh semaye rumoh gak pakak sokong lah. Kau duk mengajak dak piyo pado. Meme kito silap lah tu. Kito silap. Ha, hari ni kito keno sedar lah. Caro Nabi maso tu huje turun. Nabi kato semaye di rumoh lah. Bilal royak semaye di rumoh. Sallu fi buyutikum. As-salah fi buyutikum. Semaye di rumoh, semaye di rumoh. Tu keadae sekare, buke sokmo. Sebab tu hari ni jugo, keadae sekare hati ni kito keno ikat lah. Sebab ado hadis. Tujuh golonge buleh duduk bawah naunge arasy, baye tereduh arasy ilahi. Salah satu, laki-laki yang hati kasih saye, makno tersangkut paut, cinto-cinto pado masjid. Ha, dulu dio duk jago, lo ni suasano lo ni tak leh jago, misal kato kito jago jadi mace-mace pulo. Hati dio ado kasih pado masjid, ore ni masuk. Allah tahu dale hati. Ha, hati kito keno cinto. Lepah tu hok lain-lain lagi kito keno fikir sebab gapo Allah Taala buat ni. Buleh jadi kito berapo ore yang duk kasih, makno kito tak fikir ore lain lagi untuk kasih pado amale masjid. Ha, lepah pado ni kito keno sesa menangih Allah Taala, mace mano semuo ore berime ni keno kasih pado masjid. Sebab Allah Taala royak kato, ore berime, ore ulik-alik masjid tu. Nabi kato pakai jadi saksi mu bilo mu tengok ore ulik-alik masjid. Tapi wak apo hari ni Allah buat, jange napok kato ore lah. Allah yang buat. Wak apo Allah tutup? Wak apo Allah Taala tutup Baitullah? Haji belum tentu lagi nok buleh buat, hai tak biaso berlaku. Hari tu kito buleh gatung kain Kaabah, buleh gatung. Tapi hari ni keno tak leh masuk dekat. Keno setengoh-setengoh masjid nok masuk dale pagar tak leh. Dilarang masuk. Hare teruh. Masuk gode pulo. Allahu Akbar. Ni nok pado pehame, nok pakak ambik bahagie, jange sapa kerase apo gitu lalu. Sapa gode ore masuk masjid. Kecek kiro pak kito pun keno timbe raso lah hukum nok jago sekare, suasano sekare ni. Hok duk berlaku sehari ko tamboh, ko tamboh, nok wak mace mano wi, buke kato nok wi bereti, nok wi habih, wi bereti dulu. Hok 10 jadi 20, 20 jadi 30, nok wi jadi 20 dulu. 20, 20, 20, 20, 19, 18, nok wi jadi gitu. Hari ni nok pado kerjo samo. Kerjo samo hukumat, dan bagi doktor, bagi ulama, dan mereko ini buke duduk dale keadae sajo, duk ribo tange. Letih. Hari ni duk tengok, duk mai-mai duk tengok. Sedih jugok denge pengaju lah kelimoh. Tubik kato-kato, boh mo kato pilih ambik lah. Kito rakyak ni ประชาชนตอนนี้เลือกเอา จะอยู่ในบ้าน ว่าจะอยู่ในโรงพยาบาล หรือว่าจะอยู่ในความทรงจำ Tigo perkaro lah. อยู่ในบ้าน โรงพยาบาล ataupun อยู่ในความทรงจำ Tak dok. Dulu dio, ความทรงจำ ataupun ore panggil อยู่ในกรอบรูป Pado dio dok kutulih hari ni. Kito mikir, habih jale doh. Habih jale. Dok ano pilih ambik hari ni, hok mudoh sekali. Hok mudoh sekali. Ni makno nok wi ambik bahagie samo, jange, jange, jange guno kecek pe. Kecek pe ni Allah Taala maroh sekali lah kalu menyakiti. Sebab hadih Nabi ni bab kecek pe, bab lidoh ni banyok. Ore berime ni tak buat duo perkaro. Lidoh tak menyakiti ore. Perbuate dio tak menyusoh ore. Jadi susoh ore, kade hukumat, bomo, รัฐบาล pun duk jago kito. Ado nyusoh keno duk pikir kito, bimbe kito, keno duk jago kito pulok. Lepah tu lidoh pulok. Sakit hati kade-kade kato, kade-kade oh gapo lah. Ha, buat ore sakit, ni puak-puak penyakit ni. Puak degil ni. Nok ano uji. Senyap, senyap kubur lidoh, jago lidoh. Sebab tu Nabi pese ke Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, "Muaz, ya Muaz, wallahi, ku kasih kamu. Ana uhibbuka." Nok dok keno royak khulasah agamo. Khulasah agamo ni, agamo dok kecek ni. Kito ore beragamo ni, nok dok Muaz? Akhbirni ya Rasulullah, royak gapo? Nabi kato Muaz ni, jago lidoh baik-baik. Nok jago ugamo keno jago. Khulasah dok sini. Kalu kamu tak leh jago lidoh, tak leh jago agamo. Hai, hari ni sedih dengar, sakit raso Allah. Geno ore ado kelimoh kecek gini ni. Kade-kade doa laknat, minto binaso puak ni. Binaso puak ni, puak tak turut ni, binaso puak ni. Hai, Nabi tak biaso laknat. Walaupun ore tak berime, tak ado ajar supoh. Walaupun ore munafik. Kito dengar, biaso dengar samo kisah. Abdullah bin Ubay. Semuo ore dunio tahu. Kato bapok munafik. Tapi hari mati dio, hari mati dio ni, anok dio mari, "Ya Rasulullah, ayoh meninggal." Dengar kasih sayang Nabi denge umat. Dengar kasih sayang Nabi denge umat. Dengar kito duk wak gapo, wahai umat Muhammad. Kito wak gapo nge umat ni? Kito duk wak gapo, kito nok gapo, kade suah sapa dah, suk sapa pagar dah kito. Hai umat Muhammad, nok gapo? Wahai sedaro, adik-beradik sayo semuo, kito duk nok ke gapo hari ni, ni kacau sangat. Ubay, Abdullah bin Ubay, anok dio mari kato, "Ya Rasulullah, ayoh meninggal. Minto kain kape banyak." Nok gapo? Anok dio bimbe, anok dio berime, Abdullah. Takut ayoh ni tak selamat. Tahu doh ke? Ayoh pura-pura. Ore munafik ni rupo dio ore berime lah. Bilo hari mati takut, tahu doh ke? Ya Rasulullah, minto nok ambik berkat Nabi, baju jubah. Jubah Rasulullah minto wak kafe mayat ayoh. Nabi kato gapo? Buleh. Cabut bagi. Subhanallah. Kalu keno kito pade mu tak turut, pade mu tak reti. Dak ore lain, Nabi sore, nok Abu Huzaifah tak tahu. Tapi ni ore tahu belako. Cabut baju, kape mayat sudoh tak ado ore semaye mayat, ore tahu. Kato ore kaplok, ore tipu, pura-pura. Anok mari pulok, "Ya Rasulullah, tak ado ore semaye, minto semaye mayat." Sebab yo rupo Islam. Keno buat turut caro Islam. Tapi ore lain tahu kato tipu, buke ni tipu. Munafik ni duk gitu yang aturan. Nabi kato gapo buleh? Hai, kalu kito hari ni buat ni, buat degil, duk tak degil-degil situ, buat tak reti. Ni kecek pe hok Nabi ajar, Muaz, jago. Nabi buat nok ajar kito, taklim umat. Hinggo kato Jibril mari lare. Allah Taala hantar mari lare. Gi berdiri depe mayat nok semaye, nok takbir. Nok takbir atah mayat ni. Mulo-mulo Umar mai sekat kato, "Ya Rasulullah, mayat piyo?" "Abdullah." Munafik dio. Tahu doh, Nabi tahu. Umar takut Nabi terlupo. "Ya Rasulullah, sapo ni?" "Abdullah bin Ubay." "Lepah tu semaye wak apo?" Dengar Nabi kato gapo. Dengar umat Muhammad, maso sekare ni kito nok gapo? Dengar adik-beradik sayo, dengar umat Muhammad, dengar ore berime, ore jadi kaum mano duk wak gapo, hai umat? Nok gapo? Nabi kato gapo kepado Abdullah bin Ubay? "Aku nok semaye, mugo-mugo Allah Taala maaf dio." Umar mai sekat tu. Nok semaye ni ore munafik ni. Mugo-mugo Allah maaf dio di akhirat. Siapo nok semaye? Jibril mari, "Muhammad, dio mati doh. Mu semaye Tuhe tak maaf." 70 kali Tuhe tak maaf. Tak habih lagi, tak habih lagi. Ghomu Rasul, Nabi kato gapo? "Jibril, kalu Allah Taala peretoh suruh aku semaye 70 kali, Allah janji nok maaf. 70 kali pun aku semaye atah ore ni." Tu ghomu Rasul. Sapo ni? Ore wak khenak. Buke penyakit, ore khenak Islam. Buke ore wak penyakit masuk negeri. Musuh Islam teruh selalu doh. Seteru Allah Taala. Mugo-mugo Allah maaf dio. Dok jugolah hundo tubik. Tak puah hati duk tunggu mayat situ, wak turun mayat. Nanti akik mayat kelik semula. Buko muko dio. Nabi masuk tange. Buh tange dio dale mulut, masukkan dale mulut Abdullah bin Ubay. Tutup mayat wak turun, puak munafik 100 ore riwayat. Duk mari hata mayat dio, duk tengok Nabi Muhammad wak gapo ngan puak kito ni. Samo-samo tahu kato dale hati, buke duk mengaku buleh berime ngan Nabi. Tapi akhlak Nabi ni. Buh di mulut dio ambik berkat. Wak turun mayat semula. Ore hok puro-puro tu akik tange depe sudoh, "Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Inilah umat, inilah Nabi akhir zame, inilah Nabi Allah, inilah Muhammadur Rasulullah. Aku terimo agamo, aku akan turut dio. Ni akhlak dio. Hai, kito hari ni saloh kato gerok kere tak supo lah. Ni sebab mu degil lah, mu bawak penyakit masuk negeri lah, gapo lah. Hai umat Muhammad, Muslim kal jasadil wahid, innamal mu'minuna ikhwah. Kito nok gapo? Kembali pado caro Nabi, kasih saye. Pakat ประคอง lah ni timbul lah, jago, pakat jago lah kapung masing-masing ประคอง. Deh hok sakit gapo pakat tulung. Penyakit ni buke berat gapo. Hok masalah berat-berat duk bimbe, sayo pun dengar doktor-doktor lah biaso duk kecek sendiri duk jupo. Hok beratnyo dio perlu rama, tok de nok caro. Deh kalu tak rama doh hok sembuh doh. Dio tak dok berat, dio supo ngan ไข้หวัดใหญ่ apo ni, penyakit apo ni, อหิวาต์ วัณโรค, lebih kure tu yo, penyakit lamo banyok perkaro doh. Hok ni jadi geger sebab penyakit pelik. Tak biaso dengar penyakit ni, gapo ni, corona ni. Ha, tu jadi takut. Sebenarnyo ado buleh, tapi masalah bimbe gapo, yo rama tok de nok caro, seperti mano luar negeri duk berlaku. Pakat lepah buku rama. Ha, hari ni kerajae, hukumat, รัฐบาล duk jago tok sewi tu nok tulung jago. Deh kito ado-ado, kito ado อำนาจ ni, kalu kito sakit, kito nok dulu lah, adik-beradik kito dulu lah. Pade rama. Ha, tu mari เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว. Sebab tu hok nok wi mudoh. Deh dengar kato-kato doktor. Raso nok sedih gak perkatae, hok bomo duk tubik perkatae. Pilih lah. Demo nok duk rumoh ke, nok duk โรงพยาบาล ataupun nok duk ในความทรงจำ. Mace doh apo gitu, sebab luar-luar negeri tu ore umur banyok-banyok ni pakat tak berubat, tunggu mati. Meme mati hidup daripado Allah. Tapi asbab hok Nabi ajar, jangelah, jagolah, patehlah. Kalu kalimah Urdu kato, فرائض واجب ہے، علاج سنت ہے. Kalimah Urdu kato, pateh ni wajib, perubat tu sunat. Jadi hok Hanafi ni tahap wajib dio ni rendoh pado fardu. Kito samo yo. Tapi Hanafi ni yo fardu suku. Wajib tu rendoh sikit. Makno pateh ni wajib lah. Rendoh sikit pado fardu. Wajib pateh, makno jago lah, احتياطا. Jago kesihate tu wajib. Perubat tu sunat. Ha, jange nok nanti perubat lah, hok wajib tu. Wajib dari segi hukum hok Ime Hanafi lah. Ha, tu nok jago. Hari ni kito tak apo lah, tak apo lah. Ha, berubat kito tahu belako atau sunat pakat berubat. Tapi nok jago. Ha, hok ni ulama kito suruh jago hari ni. Buat sapa masjid gitu, katuk sapa hari ni seluruh dunio jadi gini. Ado ore nok terimo tak leh. Geno Mekoh gitulah, geno rumoh kito gini, geno masjid. Ha. Tu dio panggil nok jago. Sebab takut tak ado buku ni. Dio rama. Kito lah, anok adik-adik kito, adik-adik kito dulu. Kalu diri kito, aku dulu lah. Misal berlaku tak ado. โรงพยาบาล katik ngan ore sakit, banyok ore sakit ni, haru-haru lah. Bomo ngan ore sakit ni, rama ore sakit doh. Tapi de katik buleh tok, tak katik buleh gilir lagi. De pi rama ore sakit ngan katik, habih. Ha, tu mace-mace lah, bomo tak padu lah mace-mace. Sebab tu hari ni deh, tak dok, sapo pakat timbe raso belako. Bomo pun deh, bagi พยาบาล, bagi doktor jago. Ado ore kapung yo tak reti. Kito pun ni ore hok duk le maklumat semuo tahu ni jago. Dari segi hukum mak, dari segi gapo. Doh besar sekali jago ni. Jange wi katuk ngan sapo-sapo, jange kato hukum mak, jange kato. Doh. Hari ni pakat duk dale rumoh belako tapi kecek pe, kecek pe ado lagi. Kato โจมตี hok tu, โจมตี hok ni. Nah, itu, untuk nok jago ni, ni semuo ni keno rujuk pado caro Nabi. Caro Nabi gapo? Kasih saye. Caro Nabi gapo? Nabi pese pado Muaz tu. Jago ni. Muaz. Jago ni. Pakat jago dale masyarakat kito, pakat jago bawo umat pado tobat, istighfar, betul amale. Tobat ni, kito ore duk buat amale doh ni, kito tak dok raso mano doh. Ha, jange kato tobat ni untuk ore berdoso, ore apo ni, ore kayo, ore mabuk, katokelah ore berzina, puok ni tobat. Meme, kito buat baik doh ni pun. Nabi istighfar tiap-tiap lepah semaye, Nabi buat berdoso gapo? Istighfar semaye tu, buke istighfar doso. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Oyak kato, aku buleh wak taro ni, semaye aku terimo ke dok ni, sepeno dok lagi, molek, astaghfirullah. Istighfar hal semaye. Buke istighfar hal berdoso, istighfar hal berdoso lain. Semaye ni taro ni buleh buat. Tu sudoh semaye istighfar tu paling kure tigo kali. Sebab tu hari ni kito banyoklah keno istighfar. Bab semaye kito samo tu lah doh. Lepah tu bab kasih saye, bab timbe raso, bab hok denge sedaro. Hok ngan jire, hok ngan anok, hok ngan suami, hok ngan isteri. Ni tugah kito deh. Keadae umat sekare ni, mano duk le haru-haru, tak nok gatung apo. Ha, kito nok perlu pado สติ deh. สติ. Tawajuh, tawajuh. Hening Allah Taala, seroh pado Allah Taala, tawakal. Bile-bile tawakal ni keno turut susun ni. Ha, sebab Nabi ajar tawakal uto tu lah. Tawakal pado Allah. Buke suruh lepah tawakal ni. Ikatlah tali uto tu. Hari ni jugo bab penyakit, bab gapo, tawakal, kito ikat lu, ikat ngan caro-caro hok ulama nok, ikat ngan hukum mat, ikat ngan hok bomo nok, ikat-ikat seroh tawakal. Paling kure pakat jago hok ni belako, insya-Allah apabilo kito jago hati pemimpin, jago hati ผู้นำ, jago hati หัวหน้า, apo ni, dale Islam, ผู้นำ Islam, ataupun ore-ore kijo duk letih, kito jago timbe raso dio. Ha, ni panggil ore jago hati, mungkin rahmat Allah Taala, maroh Allah tu jadi sejuk. Allah Taala tukar jadi rahmat. Ha, ni hok kito nok hari ni, keno tupe rahmat Allah, tupe nusrah Allah Taala so. Hok ni hok hakikat, hok sungguh. Tupe rahmat Allah, tupe kasih saye Allah. Nok wi Allah Taala kasih saye tawajuh pado kito. محمد